Halo guys, selamat datang kembali ke channel aku. Aku mau melanjutkan spoiler blank the episode 4 bab 3. Fah dengan sedih mengatakan bahwa pada saat itu Anang terkena efek dari pil yang dikonsumsi sehingga bayi kecil itu harus dilahirkan sebelum waktunya. Dan banyak menderita ketika sudah beranjak dewasa. Kamu mungkin telah memperhatikan bahwa dia biasa memakai kacamata yang sangat tebal. Ini juga efek dari dia yang terlahir prematur. Atau bisa juga karena aku tidak melakukan apa yang disuruh oleh sahabatku. Dan itu sebabnya Aneng tidak sehat. Tapi aku ingin mengatakan itu ketika aku melahirkannya, melihatnya dalam begitu banyak kesulitan, aku merasa sangat bersalah. Jadi aku meminta ibuku untuk mengirimku ke luar negeri sehingga aku bisa pergi ke sana dan menyelesaikan studiku. Ketika Pifah mengatakan semua ini, Hun neng duduk di sana dan hanya dia menatapnya. Ia mendengarkan pembicaraan tersebut karena merasa bersama Peifah. Sementara itu Pei Fah juga menangis sambil mengatakan semua itu karena saat ini ia juga sedang merasakan kesakitan yang luar biasa. Kemudian keduanya duduk diam selama beberapa detik. I Fah kembali mengatakan bahwa aku mencintai orang yang tepat, makanya aku menamai putriku Aneng agar ketika orang memanggilnya dengan nama itu aku akan mengingatmu saat itu Nama ini dan orang itu adalah segalanya bagiku tapi aku merasa paling buruk ketika orang yang sangat kucintai menyarankan agar aku menggugurkan bagi tersebut Dia tidak ingin bayi itu lahir ke dunia ini Jadi bagaimana perasaanku saat mengetahui bahwa bayi yang inginku gugurkan sekarang bersamamu ini seperti semacam gravitasi yang disebut kamu tidak menyetujui bayi ini tapi inilah yang diinginkan takdir, Begitu Peh, Fah mengatakan ini, dia menyadari bahwa Huneng menangis, jadi dia segera bertanya tentang armatanya. Huneng juga tidak mengerti mengapa dia menangis begitu banyak saat itu. Kunce tiba-tiba mendatangi Huneng dan Pifah, kemudian berhenti di dekat Hung Nung dan berkata, Nonanang, kamu baik-baik saja?" Nang menjawab, "Apa maksudmu? Saya baik-baik saja." Dia tidak ingin berbicara dengan Cat saat ini, namun Cat bilang Melihatmu, sepertinya kamu tidak baik-baik saja. Nah, apa yang kalian berdua bicarakan di sini selama ini? Nun menatap chat, dan dia memperhatikan bahwa chat sedang melihat mantan sahabatnya, yaitu Pifah. Lalu dia berkata pada chat, "Kita hanya dengan berbicara. Kami membicarakan tentang bagaimana kamu dan dia bersama, dan dia memberitahuku hal yang sama ketika aku bertanya padanya, 'Siapa ayah Aneng?' Ngomong-ngomong, selamat, kamu punya anak perempuan." Chat terkejut setelah mendengar ini. Dia melihat ke arah Pevah dan mengatakan siapa dia. Dia adalah Aneng. Setelah mengetahui hal tersebut, langsung membuat chat kaget, dia tidak menyangka kalau dia punya anak perempuan yang sekarang sudah beranjak dewasa. Huneng pun harus menerima kenyataan kalau mantan sahabatnya dulu punya hubungan spasial dengan mantan tunangannya. Menurutnya Info juga temannya dan Chat juga temannya, keduanya sudah dekat. Jat akulah alasan di balik semua ini dan yang terpenting Anang adalah putri mereka berdua. Saat itu dia merasa bersalah hanya pada Anang, dia hanya ingin segera meninggalkan tempat ini karena sekarang dia tidak tahan lagi dengan semua ini. Chad juga kaget karena Peifah adalah teman lamanya dan Anang adalah putrinya. Saat ini, dia termenung. Aku berpikir dia tidak akan begitu menyayangi Anang jika dia tidak bertemu Anang sebelumnya. Tetapi sekarang Anang adalah bagian dari hidupnya. Mereka berdua hanya bertemu beberapa hari, tapi dalam beberapa hari itu Anang telah dekat dengan Cat di adegan berikutnya, sambil memikirkan tentang kejadian ini. Ketika Huneng akan meninggalkan acara reunian sekolahnya, sebuah suara datang dari belakangnya. Anang, suara serupa yang mengingatkannya pada wajah imut itu, namun saat ini dia tidak bisa berbalik dan melihat Anang. Karena mungkin dia merasa sedih dan sangat bersalah terhadap Aneng, dia hanya tidak ingin berbalik dan melihatnya. Jika kejadian ini tidak terjadi seperti ini, maka Aneng juga akan menjadi putri dari keluarga kaya. Ketika Aneng memperhatikan Huneng tidak menoleh ke arahnya, dia berjalan di depannya dan bertanya, "Kamu mau pergi?" Neng menjawab, "Iya." Aneng memberikan senyum manis yang sama dan berkata padanya, "Tapi kenapa kamu pergi begitu cepat?" Huneng menjawab. Aku sangat lelah. Jati aku ingin pergi dari sini dan Neng tetap tersenyum dan berkata, Oka baiklah, jika kamu pergi, aku juga akan pergi. Tapi tidak bisakah kamu tinggal lebih lama lagi? Aku suka di sini. Mohon tunggu, kata Aneng. Mohon, jika kamu tinggal di sini, maka aku akan merasa seperti temanku. Sayangku, harap tunggu beberapa saat lagi. Lalu Aneng menyadari bahwa Huneng terlihat menangis dia mendekatinya dan berkata kepada Bibi Nang, "Kamu menangis. Apa yang kamu pikirkan?" Dia tidak menjawab apapun. Lalu dia segera menitikan air matanya. Dia mencoba memberikan ekspresi normal agar Anang tidak curiga. Lalu Anang bilang, "Ayolah, bagaimana menurutmu? Aku tidak mengerti apa-apa. Kamu dan ibu sudah keluar dari acara beberapa waktu lalu, dan tentunya..." Setelah pergi ke sana, beberapa hal terjadi di antara kalian berdua yang menyebabkan kalian menangis, dan aku tidak percaya kamu menangis. Kamu sangat kuat pada hari ketika aku menangis di depanmu. Selama ini kamu memarahiku, dan hari ini kamu menangis di depanku. Tidak pasti ada terjadi sesuatu. Tolong beritahu aku apa itu. Aku hanya melihat ke arah Anang karena apapun yang terjadi, dia akan menerima kenyataan ini. Dia tidak bisa mengatakannya di depan Aneng. Dia hanya menatapnya dan mulai mengingat hari ketika dia sendiri memberikan obat itu kepada Pevah dan pada saat yang sama dia juga ingat ketika Hunchat melihat Aneng untuk pertama kalinya hari itu dan Huneng berkata bahwa wajahnya adalah mirip dengan seseorang. Wajah anak kecil ini mirip dengan orang lain, namun saat itu dia tidak dapat mengingatnya. Namun hari ini, ketika dia bertemu Pivo, maka menjadi jelas baginya bahwa wajah tersebut bukanlah wajah orang lain. Itu adalah wajah Piva. Baiklah kalau begitu mari kita lihat. Apa yang terjadi di episode berikutnya? Apakah Aneng akan mengetahui segalanya? Atau akankah ku menyembunyikan semuanya dan menjaga Aneng dengan baik? Jeti itu saja untuk hari ini sampai jumpa di video berikutnya.